Madam, Mesie, bonswar, bienveni an sa zournal kreol la. Nou get bann tit. Finn ena enn gro sezi, swa 8 kilo kokainn ki reprezant plis ki 102 milion roupi. Ladsou finn aret kat dimoun. Finn idantifie 62 sit atraver pei pou glisman terin, se seki demontre Landslide Hazard Map. Finn ena gramatin enn atelie travay. Plis ki 42 dimoun finn soumet zot deklarasion inpo dan MRA. Deor dan Lalibi, bann inondasion inportan, bann otorite pe per ki ena plis ki 2000 dimoun dispari. Toudabor, anou al dekouver sa ti baba zeb la ki finn ne dan Moris, dan Cazella Nature Parks. Malerezman, a so nesans, li finn blese. E apre enn delikat intervansion sirizikal, zeb la finn perdi enn lizie. Malgre so andikap, li pe epanwir li osin so group. Anou get li dan sa reportaz la. Li port bien so nom, Turbo. A selman 3 mwa, sa bebe zeb la pe ganbad zwayeuzman avek so mama dan park Cazella. Kan gete de lwin, pa pou dir ki sa zeb la ena zis enn lizie. Pourtan, so mezavantir finn koumanse zis apre so nesans. Pandan so nesans, etan so nesans, malerezman, se la ki li perdi so lizie. E biensir, enn sel kote lizie mintnan ki bon. Biensir, bien konpran ki isi lekip Cazella, nou finn bizin opere e swagn li e resi sov enn kote lizie. Se enn zeb ki, de nou, enn lexanp antan ki bann swagner. Pou nou, nou ena boukou respe pou li parski li enn batan. Tre difisil pou enn zanimo, kan zot blese koumsa, pou sirviv. Me isi, li enn lexanp pou nou tou, se ki li lite pou li sirviv, me aktielman la, li pe viv tre bien. Devan kouraz ki li finn fer prev ek so lanvi pou viv a 100 aler, so nom finn inpoz li de limem. Lavi pa arete par enn andikap. Turbo, se pa anfet lexanp. Ok? Linn blese, linn geri, e mintnan li pe kontign viv so lavi. Li galoupe, li viv zwayeuzman. So mama touzour avek li. So mama touzour vey lor li, touzour montre li kouma bizin sirviv parmi sa kominote de zeb la. E so mama touzour pe adet li. E vwala, ziska ki li grandi, li vinn indepandan, li viv so lavi normal. Malgre so andikap, Turbo pe viv bann zour ere omilie sinkantenn zeb ki ena dan sa park la. E vizibleman, li pran lavi kouma li vini. Dan tit, nou ti pe dir li sa gro loperasion bann limie MCIT dan lesid, akot finn sezi preske 8 kilo kokainn. Tousala estime a 102 milion roupi, finn aret kat dimoun pandan sa sezi la. Sa operasion la ki finn monte apre enn long sirveyans ek enn travay minisie lor terin, finn koumans Poste Lafayette. Bann limie MCIT Sud finn met lame lor de koli ki totaliz 1.5 kilo kokainn. Enn sispe ki ena 33 an finn arete, li pou menn bann anketer a Ferney, kot enn gro kantite ladrog finn retrouve, swa 5.5 kilo. Sa lanket la pou abouti a arestasion trwa lezot dimoun, zot fiche a lapolis pou bann deli ki lie a trafik ladrog. Nou prosed a enn search operation sur la plage de Poste Lafayette, kot nou finn gagn de parsel de drog ki nou pe sispekte ki se le kokainn. Swit a sertin informasion ki nou glane lor terin, nou finn prosed a Ferney, kot nou finn rekiper enn sak plastik ki ti ena de parsel de drog. Vallée des Prêtres, nou finn prosed a arestasion enn deziem personn, nou prosed a enn lot operasion, enn search dan lakaz enn personn a Pailles, e kot nou finn resevwar enn gro som larzan ki lapersonn pou bizin vinn prouve ki li pa mann de ladrog. Osi, nou finn prosed a larestasion de lepouz de lapersonn seki nou fer loperasion. E answit, nou finn prosed a larestasion enn katriem personn ki li osi so nom finn mansione dan le kour de lanket. Sa ladrog la ti destine a marse lokal. So valer marsann se 102 milion roupi. Bann sispe zot ena ant 32 ek 42 an, zot finn et rekondwi an selil polisier zordi apre zot konparision dan lakour. pandan enn loperasion de bann ofisie l'ADSU dan Port Louis pandan enn kontrol ki finn aret trwa dimoun ki sorti depi la Sierra Leone. Enn sibstans sispekte ki ladrog finn retrouve an zot posesion, ainsi ki enn som larzan. Bann limie l'ADSU finn apre prosed a enn lafouy de zot apartman dan Grand Gaube, akot finn retrouv wit sase ki ti ena enn lapoud blans, lapoud ki totaliz 9 gram, sispekte ki se lakokainn, enn valer marsann 136 000 roupi. E finn derasinn 773 plan kanabis dan Balfour, dan Beau Bassin. Bann plan ki mezir 10 a 60 santimet, valer marsann ladrog li estime a 3 milion roupi. Se l'ADSU Western Division, sou sipervizion linspekter Fowdar e PC Maran avek led Helicopter Squadron ki finn prosed a sa loperasion la an sa mardi la. Apre tranblemandeter ki finn frap sant Marok, Premie Minis par interim Steven Obeegadoo finn adres enn mesaz kondoleans a Premie Minis marokin Aziz Akhannouch samdi dernie, le 9 septam. Premie Minis par interim finn exprim so profonn tristes fas a sa katastrof ki les bann inportan pert imenn ek materyel. Sa korespondans la finn transmet a bann otorite marokenn atraver nou bann reprezantasion diplomatik dan Ker, dan Paris ek dan Tana, sa dan enn elan solidarite imediat a pep marokin. Dan enn mesaz apre seism mertrie ki finn frap Marok an fin de semenn dernier, levek Port Louis deklare ki an sa peryod tristes la, nou tou ini par lapanse ek lapriyer a pep marokin. Avek bann fidel diosez Port Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône ofer so bann sinpati a bann seki eprouve par sa seism la e ki finn perdi tou zot dibien. Li priye Bondie pou aport konsolasion a bann fami ki an dey ou ki blese parmi zot bann manm. E plis ki 72 er apre seism ki finn arive dan Marok e ki finn fer plis ki 2800 mor ek plis ki 2500 blese, selon dernie bilan kominike par Minister marokin Interyer, lespwar retrouv bann sirvivan pe diminie. Lakrwa Rouz finn de so kote lans enn apel anviron 100 milion ero. Apre trwa zour pwisan seism ki'nn tap lor Marok, bann vilazwa dan bann zonn montagnez du Haut Atlas, zot livre a zot mem, demini fas a lanpler de bann destriksion ek enn ed ki pe tarde pou arive. Dan Marrakech, gran lavil ki pli pros avek lepisant seism, bann Marokin pe al dan bann lopital pou donn zot disan ek pou vinn an ed a bann seki dan difikilte. Bann sekour, zot touzour angaze dan enn kours kont lamontr pou retrouv bann sirvivan dan bann dekonbr. Azordi gramatin, bilan finn ariv a 2862 mor ek 2562 blese. Malgre douler ek tristes, mobilizasion li for pou vinn an ed a bann dimoun ki dan difikilte dan enn elan nasional. Ultrason, sien, dronn, bann sovter internasional, zot sir plas. Federasion Internasional de bann Sosiete de la Croix-Rouge ek du Croissant-Rouge pe lans enn apel o don de 105 milion dero pou ed bann viktim seism ki'nn tap lor Marok, finn anonse l'ONG azordi. Les mo rapel ou ki seism finn arive le 8 septam 2023 a 11 er, er lokal, de magnitid 6,8 a 7,2 selon Linstiti Sismolozik, e sa li pli inportan de listwar modern du Marok. Bann sekous finn fer bann gro dega ek bann efondreman de plizier batiman ek zot finn resanti dan plizier rezion Marok, ainsi ki dan Lespagn, Portigal ek dan Lalzeri. Nou retourn dan Moris, kot finn idantifie 62 sit a risk glisman terin atraver pei. Se seki demontre Landslide Hazard Map ki elabore par Minister de bann Infrastriktir Nasional ek Devlopman Kominoter avek expertiz zaponez. Finn ena gramatin enn latelie travay ki finn reyinir bann diferan reprezantan de bann otorite lokal. Lobzektif sirtou se degaz bann mezir ateniasion apropriye. Sa inisiativ, seki Bobby Hurreeram finn dir, demontre langazman gouvernman pou abord bann problem lie a sanzman klimatik. Bann detay. Bann konsekans de sanzman klimatik pe resanti inpe partou atraver lemond. Nou pei, li osi, li pa alabri de bann kondision extrem klimatik. Pou kapav idantifie bann landrwa a risk ki glisman terin, Minister Linfrastriktir Nasional ek Devlopman Kominoter finn elabor enn Landslide Hazard Map. Se enn kartografi de bann later ki siseptib pou glise. Finn idantifie 62 sit. Parmi, ena Chitrakoot, Vale Pito ek Kat Ser. Bann responsab de diferan departman ek minister ti zwenn azordi gramatin pou pas an revi bann zone konserne ek propoz bann mezir ateniant ki neseser. Nou pe et proaktif kom enn gouvernman responsab. Le cabinet a été informé de sa premie rapor ki nou finn fer la. E la, se a la demann di Premie Minis ki inn dir nou, be ale, al zwenn bann lezot stakeholders, gagn lezot input, e lerla fer enn travay an profonder pou ki nou kapav, premierman, mezir lanpler de risk ki ena, e si ena bann risk, ki bann mezir ki nou bizin fini pran zordi pou ki demin nou kapav protez nou popilasion. Sa Landslide Hazard Map la finn elabore avek lexpertiz zaponez. If you don't know the landslide area, it will be destructed later. Si ou pa konn bann zone ki a risk de glisman de terin, sa kapav fer plis dega mazer pli tar. Par exanp, an ka gro lapli ou siklonn, alor bizin konn sitiasion lor terin. What's the situation of ground? Bann retonbe sa atelie travay la pou pran an kont pou elabore prosennman enn Landslide Management Plan. Nou koz asterla COVID-19. Apre sa pandemi la, lemond finn repran so lavi abitiel, me bann sekel zot vizib partou ek menas li touzour la. Akout lapel Minister Lasante ek Bienet a bann group prioriter fer zot vaksine kont COVID-19 ki konformeman a bann rekomandasion Lorganizasion Mondial Lasante, kanpagn vaksinasion opre bann group prioriter, setadir bann dimoun ki ena 75 an ou plis ki 75 an, ou bann seki soufer de bann komorbidite, insifizans renal, maladi respiratwar kronik, maladi kardiovaskiler, trizomi, Down syndrome, bann pasian iminodeprime ki gagn kanser ou VIH sida, bann madam ki ansint. Bann sant vaksinasion Mediclinic Floréal, Auditorium Paul Octavier dan Réduit, egalman lopital Jeetoo dan Port-Louis, lopital SSRN dan Pamplemousses, lopital Dr Bruno Cheong dan Flacq, ek lopital Nehru dan Rose Belle e egalman dan lopital Victoria Candos. Bann ler douvertir de sa bann sant la apartir merkredi 13 septam 2023, an zour lasemenn 9 er a 15 er ek samdi 9 er a 11 er 30. An sa mardi, plis ki 42 000 kontribiab finn soumet zot fis linpo. Deklarasion de bann reveni fer exklizivman anlign, ikonpri bann peyman atraver sit web Mauritius Revenue Authority. E sak lane, boukou kontribiab finn penalize an rezon bann sinp erer ou omision dan zot deklarasion fiskal ou bann retar. E a tit exanp, ena enn kontribiab napa kapav reklam dediksion pou enn zanfan ki ena plis ki 18 an e ki napa pe pourswiv bann letid a tan plin. Nou get bann detay. Alors ki nou anplin sezon pou ranpli tax, li esansiel pou raple linportans pou ranpli li korekteman. Bann erer dan bann soumision kapav antrenn bann penalite. Kan pe ranpli return income tax, ena bann dediksion a ki bann taxpayer zot an drwa. E la, nou remarke ki ena pa mal bann kontribiab, zot pe fer bann erer kan zot pe claim bann dediksion. Kan, par exanp, ou pe claim dediksion pou bann dependants. Seki enn dependants? Par exanp, dan enn koup, si ena ke le misie ki travay, madam pa travay, donk madam la, li vinn enn dependant. Aster, si ou ena zanfan, si ou ena enn zanfan ki anba 18 an, ou kapav claim pou li, ok? E si zanfan la ena plis ki 18 an e li pe al kolez, li pe fer so HSC, ou kapav claim pou li. E si zanfan la pe fer bann etid iniversiter, kot so tuition fee li depas 34 800 roupi, la ou kapav claim ziska 500 000 roupi de dediksion. Meton dan enn koup, ena le papa e la maman, toulede travay, ok? E zot ena de zanfan. Me la, li pa posib ki papa la pran enn zanfan, mama la pran enn zanfan. Li bizin enn sel dimoun. Swa le papa, li pran le de zanfan kom dependant, ou la maman, li pran le de kom dependent. Ena enn lot tip de dediksion, se lor secured housing loan. E la, ou kapav reklam latotalite de lintere ki ou finn peye lor sa loan la, a kondision ki ou enn first time owner. Bizin osi deklar bann reveni de bann divers sours. Seki ena difikilte pou ranpli zot fis anlign, kapav fer apel a servis asistans virtiel Myra ou le e-appointment. Bann video explikativ zot osi disponib lor sit web de la MRA. Bann kontribiab ena ziska 16 oktob minwi pou anvway zot fis dinpo par vwa elektronik a la Mauritius Revenue Authority. Nou koz asterla konba kont koripsion. Finn ena enn atelie travay organize par l'ICAC an sa mardi la, a lintansion bann prepoze diferan minister ek bann institision ki sarze de bann lexersis linspeksion. Lobzektif, se sirtou ranfors zot bann kapasite e expoz zot a bann meyer pratik afin prevenir lakoripsion. De 2003 a se zour, Komision Antikoripsion finn fer 10 evaliasion ki ena tre a laprevansion lakoripsion dan bann organism piblik ki sarze de bann inspeksion. Bann institision piblik dispoz d'enn gid de bonn pratik ki finn elabore par l'ICAC pou bann lexersis dinspeksion pou kapav ranfors transparans ek prevenir koripsion. Sepandan, amelior manier dont sa bann inspeksion la fer, li primordial. Rezon pou lakel enn atelie de travay finn organize kot enn karantenn de bann ofisie de bann diferan minister ek institision finn partisipe. Nou fer inspeksion veikil, nou fer inspeksion dokiman e nou fer bann lanket. E nou, nou bizin fer sa bann travay la an tout integrite. Nou bizin ena bann calculated risk ki nou bizin kapav protez nou kont bann koripsion. Laplipar inspeksion ki mwa mo fer personelman, se bann terin a bay. Le workshop an elmem pou ed nou pou dekouver bann nouvo metod ki, koumadir, pou kapav ed nou pou konbat lakoripsion. Bann komite antikoripsion ki finn met anplas dan sak minister bizin ranforse pou kontre koripsion dan bann lexersis de kontrol. Anti-Corruption Committee deza la, bizin montre bann lezot fonksioner ki bann aksion ki'nn pran o nivo edikasion, o nivo prevansion, bizin fer manier sa bann rapor la ena pli boukou vizibilite e share it among different stakeholders within public sector. L'ICAC finn de so kote realiz a se zour 10 evaliasion konsernan prevansion de lakoripsion o sin de bann diferan organism piblik ki sarze de bann inspeksion. Under the Prevention of Corruption Act. Sou POCA, ICAC sarze examinn bann pratik ek prosedir bann organism piblik pou kapav dekouver bann akt koripsion ek rekomann bann revizion bann metod travay siseptib fasilit koripsion. Sa fer par bie seki apel bann Corruption Prevention Reviews ki finn fer dan plizier organism piblik. Bann rekomandasion ek bann lide ki finn formile dan sa atelie la pou soumet o Minister di Servis Piblik. Sa vizit sirpriz minis komers o nivo plizier bann loko de vant dan sant pei zordi apremidi, Doreen Chokori, an konpagni plizier ofisie Consumer Protection Unit ek State Trading Corporation, finn inspekte bann reyon enn sipermarse ainsi ki bann ti komers, finn emet preski enn trantenn kontravansion pou non-afisaz de bann dat expirasion lor bann prodwi. Pou mark la National Engineers Day, demin le 13 septam, Focus la MBC, demin merkredi swar, pou konsakre a bann inzenier ek zot kontribision a devlopman pei. Tit lemision, Construire l'avenir avec les ingénieurs. Abdel Bolaki pou resevwar trwa manm laprofesion, notaman Raj Prayag, prezidan l'Institution of Engineers Mauritius, Dr Dinesh Hurreeram, direkter zeneral Liniversite Teknolozi, e Deven Dalia, direkter Pro5 Limited, pou kestionn rol de bann inzenier dan latransformasion ek lamodernizasion Moris, ainsi ki bann defi ek bann oportinite lanplwa dan le domenn linzenieri. Donk, randevou demin, merkredi swar, lor MBC 1 ek MBC Sat, ozalantour 20h30. E nou al deor aster la, nou pe al dan Lalibi akoz bann inondasion mertrier ki finn provoke par latanpet Daniel finn fer bann ravaz dan le nord-est Lalibi, an partikilie dan lavil Derna. Bann otorite pe per ki ena plis ki 2000 dimoun ki finn mor ek enn milie dispari. Libi pe fer lapel a led internasional. Nou retourn dan Moris, nou koz letan aster la, ena enn kouran der modere ki pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou fer bo tan aswar ek demin. Tanperatir minimal varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 20 ek 22 degre dan rezion lakot. Lesiel pou vinn tanporerman niaz demin a lwes ek plato santral. Ayer letan pou ena bo tan. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan pou soufle sekter est anviron 20 kilomet par er. Li pe afeblir demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met. Mare pou ot 23 er 50 ek demin 12 er 52. Li pou ba 18 er 27 ek demin 6 er 29. Soley pou kouse 18 er 3. Soley pou leve demin 6 er 7. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.